A Cordia Gael, quen se anáhas ar a menú a bheilíh chun ma javéna cor a núldíh ag Iraktas na sauna, an sár éile blíontúl de kultúr na Gaelge. Ma bhanachtíh se éliag at lachpárt in imachtí in Iraktas. Le dáhad blíon an ós, tá se den ós ag in Iraktas, boga ó áit go háit, agus ag se déistún búla le céile in málse agus carracha difrúla, fut fát na tíra. Bhí mar éliag a tnú leis an gólúdar, agus an siimsíocht ag an tsinóil in áilead im lína ach faréir ní mar sin a hála. Cosúla gach ní éile tá an tíreachtas éagsúil im lína. Tis nach féidirlín bailú le céile mar is ganá, tá rinn ar goltúr agus ar náire gaelach a ceilúra le céile ar bhán dhifrúil. Mar is óldaíh, bhí reachtas na gaeilge le bhéir siúil mar cuid de chláir gaile fethe sa fethe, mórócháid ina blian mar príomh cathair cultúr na Heorpa. Cé nach bhfuil iad go fisiciúil in áile, agus an ainneán na srianta tá rinn de bhór COVID, ní léon mhac orainn sult a bhaint as ceol, rinci scéalta, léachtaí filiacht, díospóireachtaí labhair drámaí agus na héile, nach iad ó gach ceann den domhan sa treach chláracha atá á chraoladh ag TG Cathair, Raidió na Gaeltachta, BBC Ola agus ar na meán thosíalta. Níl muid ag casa le dúthlán don céad uair. Sa bhliain 1987, nuair a dúscail Douglas a thiad ar an céad Iraktas na Gaeilge, nuair a bhéin aspa dúthláin roimhe. D'éirigh leis iad a thárú chun an éile bliantún seo a chothú, agus is á neart go neart atá síimethe thar na bliantá hen. Is tí na cruthachacha, a léimneacha iad fuaireann an Iraktas. Agus ní cuirinn si iontas ar béarm gan neacha siad in lec le dúthlán na bliana seo chun chlár leathe na córas ar gór. Chlár mealtach atá lán go doras le ceol dása agus an focal laura. Déanaim cócáirt agus libhse iliag a bhí in iomaíocht sna comórtas éasúla, agus sibhse atá ar thóir na gradam a bhrontfar le linn an Iraktas, agus cinnte cócáirtachas leis na bútseoirí go léir. Tá ar deanga agus ar galtúr a grílár imeachtaí ón Iraktas, agus is rud iontaí seo. I mbliana tamaid ar cócéib agus na suachóir is fearr ar fáil de gachtainna aigin. Cibé áit ina bhfuilimid sa tír nua i géin. Tamaid an an sult agus sásamh a bhaint go fíorún agus na taspointe se tá faoin ar mád. Nuair atá Iraktas na mbliana seo tagtha chun críoch, is féidir linn go léir aigithúirt ar na thocháidí atá amach roin le cúnamh dé ag a mbeimid le céile arís. Mar ocail scuir, tríos líam le líam ó muailíthe, stiúrthóir Iraktas na Gaeilge agus le fuaireann an Iraktas. Tá gaisce deanta agaibh agus guím gach rath oraibh iliog a d'fhreastail go fíorúil ar Iraktas na sauna fethe sa fethe. Ber bannacht is go dtéisimh slán.